Oke bolo-boloku, assalamualaikum. Kali ini saya akan membagikan cara membuat rempahnya bolo. Cara membuat rempahnya adalah menggunakan por 512 atau por 511. Kita haluskan, lalu kita siapkan rempah-rempah. Ada kunyit, ada jahe, ada pokoknya semakin banyak jenisnya semakin bagus bolo-bolo. Caranya, rempah-rempahnya itu kita iris-iris tipis-tipis, kita keringkan, lalu kita blender halus, diaduk. Dan komposisinya bolo-boloku 1 kilo for 250 gram rempah. Sekian dulu ya bolo.